יעצט האלט מען די משנה דף כז עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor, I guess ביז היינט איז ר' מאיר איסר צאנגער, כבוד התנא אלקי רבי שמעון בר יוחאי, און מ'וועט נישט מארגן אויסרופן, נישט מארגן, מוצאי שבת אויסרופן די נייע sponsor, די אייבערשטער זאל העלפן תורתו מגן לנו לכל ישראל. משנה גייט. What's tomorrow? אה, ס'איז שוין ראש חודש, א נייע חודש איז דא א נייע sponsor. אה, מארגן איז דאנערשטאג, איך בין געלערנט היינט א בלאט און האלב בין איך שוין אין דאנערשטאג mode. Okay, so די משנה גייט רעדן ווייטער וועגן שבועת ביטוי, מבטל צו זיין א מצוה. ס'איז די הייליגע משנה, נשבע לבטל את המצוה, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט לייגן קיין תפילין, ער גייט נישט עסן קיין מצה די ערשטע נאכט פון פסח, ולא ביטל, ער האט געטון די ריכטיגע זאך, ער האט יא געלייגט תפילין, אדער ער האט געגעסן מצה, פטור, איז ער פטור פון א קרבן שבועה. איך לערן עס ארויס פון פסוקים, און really, און really די לאמיתו של דבר א שבועה לבטל את המצוה איז נישט נאר מען איז נישט חייב א קרבן, נאר די שבועה איז בכלל נישט חל, דער איז נאר חלות אויף די שבועה, ער איז גארנישט מחיוב עס מקיים צו זיין, פארקערט ער איז מחיוב נישט מקיים צו זיין וואס ער האט געשוואוירן, ער דארף מקיים זיין די מצוה, און פארשטייט זיך ער איז נישט חייב קיין מלקות אויף צו שטערן די שבועה טאמער ער האט עס געטון בתוך ידיעה, דאס הייסט ער איז געווען א מזיד, און אויב ער האט פארגעסן בשוגג עט ער אויך נישט זיין חייב א קרבן. נאר טאמער איז ער געשוואוירן לקיים, מקיים צו זיין א מצוה צו עסן פסח ולא קיים, ער האט נישט געגעסן קיין מצה, פטור איז ער פטור, און די גמרא גייט ברענגען א סברא אויף דעם, ווייל לכאורה פאר מען גייט ווייטער, וויאזוי פארשטיי מען. Correct. נאר וויאזוי פארשטייען מיר בכלל אז ס'זאל געשען אזא זאך? וויאזוי רעדט זיך דא? וויאזוי האט ער עס נישט מקיים געווען? אויב ס'איז געווען במזיד איז ער נישט מחיוב א קרבן. ער איז א שוגג. וויאזוי קומט צו א שוגג אויף דעם? ס'איז עטליכע צענדליגע יארן צוריק אין קרית צאנז אין נתניה, געווען א עלטערע couple וואס האט שוין חתונה געמאכט די קינדער, זיי זענען געווען גרויסע עסקנים. אין די פאר טעג פאר פסח האבן זיי אריין געארבעט אויף א משונה'דיגע אופן, משונה'דיגע כוחות, לילות כימים, און ס'איז אנגעקומען די סדר נאכט זענען זיי געווען אלע, they were falling apart, די mister and די missus זענען צוזאמגעפאלן, זיי האבן געזאגט okay לאמיר זיך אראפלייגן פאר א האלבע שעה, און נאכדעם וועט מען פירן די סדר. מה עשה הקדוש ברוך הוא, נאך א האלבע שעה איז געווארן לעכטיג, די נאכט איז דורך געלאפן speeding, ער וועקט זיך אויף אינדערפרי ותפעם רוחו, אין ארץ ישראל איז נאר דא איין נאכט, נישטא קיין צוויי טעג יום טוב, ער האט נישט מקיים קיין מצה, קיין מרור, ד' כוסות, חרוסת, אפיקומן, הגדה, והגדת, גארנישט! ער איז אריינגעקומען אין בית מדרש מיט א אראפגעלאזטע נאז, און אזוי צובראכענהייט איז ער צוגעגאנגען צום רעבין, דער אלטער קלויזענבורגער רב זכרונו לברכה, זאגט אים דער קלויזענבורגער רב, okay, און יעצט? וואס טוט מען יעצט? Now what? יעצט איז דא א מצוה פון שמחת יום טוב און מען זאגט הלל בשמחה. Now, ווי אזוי צו fix ן וואס האסט פארפאטשקעט? עמער רעדן נאך יום טוב. יעצט איז די דזשאב צו דינען די אייבערשטער בשמחה, יעצט איז אונזער תפקיד צו דינען בשמחה, צו טון די עבודה אזוי ווי ס'דארף צו זיין. Now, יעדע איינער אין זיין אייגענע מצב, we all have these episodes, און מ'דארף זיין focused, וואס ליגט אויף מיר יעצט צו טון? וואס וויל די אייבערשטער פון מיר יעצט? נישט נתפעל ווערן פון די יצר הרע, דאס איז פון די בעסטע אופנים וויאזוי ער כאפט אריין מענטשן אין זיין נעץ איז דורך זאגן אה אה ס'איז נישט גוט, too late, ס'איז פערטיג. דער רבי פון לובלין זאגט לגבי די חטא פון מרגלים, שטייט ויתעצבו העם ויבכו בלילה ההוא. זאגט ער וואס האבן זיי געדארפט טון? וואס האבן זיי דאמאלס געדארפט טון? זיי האבן פארפאטשקעט. תשובה און זיין בשמחה. די גאנצע עצבות האט נישט קיין פלאץ ביי אונז. די פראבלעם איז ויתעצבו העם ויבכו בלילה ההוא, דאס איז געווען די גרויסע חטא. אויב האט געשוואוירן לקיים, ער גייט יא עסן, ולא קיים, ער האט נישט מקיים געווען, ער האט נישט געגעסן די מצה, פטור איז ער פטור. פארוואס? Even though שהיה בדין שיהא חייב, ס'וואלט אפשר געווען א סברא אז מ'האט א גוטע קל וחומר זאל זיין חייב, ווען ער האט געשוואוירן מקיים צו זיין א מצוה האט עס נישט מקיים געווען אזוי כדברי רבי יהודה בן בתירא וואס מ'וועט שוין זעהן, ער האט געהאט א גוטע קל וחומר, אבער די חכמים האלטן נישט פון די תלמוד פון די קל וחומר און זיי האלטן אז מ'איז פטור. וואס איז די קל וחומר פון רבי יהודה בן בתירא? אמר רבי יהודה בן בתירא, מה אם רשות, ווען איינער האט געשוואוירן צו טון עפעס א דבר רשות, שאינו מושבע עליו מהר סיני, ער האט נישט קיין חוב פון הר סיני עס מקיים צו זיין, אבער מיט דעם אלעם, הרי חייב עליו, טאמער האט ער עס נישט מקיים געווען דארף ער ברענגען א קרבן ווייל ער האט עובר געווען אויף די שבועה. אויב אזוי א מצוה שהיא מושבע עליה מהר סיני, ער האט נישט, ער מוז עס מקיים זיין, אינו דין שיהא חייב עליה, ער זאל דארפן זיין חייב א קרבן אויף שבועת ביטוי. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו רבי יהודה בן בתירא לא, ניין, we don't agree to your קל וחומר, ווייל לממעטה בשבועת הרשות, שכן עשה בה לאו כהן. יעצט ווייסט מען איינע פון די יסודות פון שבועת ביטוי, ס'דארף קענען זיין די יא און די ניין, דאס הייסט, שווערן זאלסט עס נישט טון און די הן זאלסט שווערן עס יא צו טון, די לאו כהן רופט עס אן די גמרא, אזוי ווי די להרע או להיטיב, it's optional, you're in control to decide עס יא צו טון אדער נישט צו טון, דאס איז א יסוד אין די שבועה, און פאר דעם ביסטו חייב, אבער תאמר בשבועת מצוה שלא עשה בה לאו כהן, it's not up to you יא מקיים צו זיין נישט מקיים צו זיין, פארוואס? שנשבע לבטל, טאמער האט ער געשוואוירן מבטל צו זיין א מצוה ולא ביטל ער האט עס נישט געטון, פטור גייט ער זיין פטור אזוי ווי אונז האבן געלערנט אויבן, קומט אויס די שבועה לקיים את המצוה איז נישט בלאו, למשל ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן אז ער גייט עסן מצה אין פסח, די שבועה איז נישטא אין די שבועה קיין לאו, ווייל אויב ער האט געשוואוירן ער גייט עס נישט עסן איז די שבועה נישט קיין שבועה, ער איז מבטל א מצוה, ממילא איז עס נישט מחייב א קרבן, ווייל יעדע שבועה וואס איז נישט בלאו והן, למשל להרע אדער להיטיב, איז מען נישט חייב א קרבן אויף דעם. תנו רבנן. יכול איך וואלט געוואלט מיינען, נשבע לבטל את המצוה, ער געשוואוירן ער גייט מבטל זיין א מצוה, ולא ביטל ער האט עס נישט געטון, יהא חייב זאל ער זיין חייב א קרבן השבועה, און איך גיי לערנען פשט אין פסוק להרע להיטיב, די להרע גייט מיינען ער האט געשוואוירן צו טון א שלעכטע זאך, צו צושטערן די מצוה, קען זיין מ'רעדט אלץ וועגן א דבר מצוה. תלמוד לומר שטייט אין פסוק, נפש כי תשבע להרע או להיטיב, ווען איך מאך א היקש, מה הטבה, אזוי ווי די להיטיב גייסטו מיר זאגן מיינט רשות, ס'איז נישטא קיין איסור, ס'איז נישטא קיין מצוה, it's neutral, it's fully optional, אף הרעה, די שלעכטקייט דארף אויך זיין רשות, די להרע גייט מיינען ער טוט שלעכטס פאר זיך, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן. אבער אוציא נשבע לבטל את המצוה ולא ביטל ער געשוואוירן ער גייט צושטערן א מצוה ער האט עס נישט צושטערט שיפטר ווייל ער איז off the hook פארוואס ווייל דאס איז נישט קיין הרעה של רשות ער האט נישט קיין רשות מבטל צו זיין די מצוה ער איז מחיוב עס מקיים צו זיין now ס'איז א אינטערסאנטע זאך אזא סארט היקש ווייל בעצם להרע להיטיב are literally oxymorons right totally דבר והפיכו אינגאנצן opposite להרע להיטיב completely פארקערט זיי זענען בכלל נישט similar אבער די גמרא האלט היות זיי שטייען איינס לעבן צווייטן דארף מען עס צוגלייכן as much as possible, whatever איך קען עס יא צוגלייכן דארף מען זיי completely parallel איינס similar צום צווייטן. זאגט די ברייתא יכול איך וואלט געוואלט מיינען נשבע לקיים את המצוה געשוואוירן מקיים צו זיין די מצוה ולא קיים למעשה האט עס נישט מקיים געווען שיהא חייב זאל ער דארפן זיין חייב א קרבן השבועה להיטיב גייט מיינען ער האט געשוואוירן צו טון א גוטע זאך ער האט געשוואוירן ער גייט טון א מצוה תלמוד לומר שטייט אין פסוק להרע או להיטיב איך גלייך עס צו איינס צום צווייטן. מה רעה, אזוי ווי די שלעכטס טון רעדט מען וועגן רשות, אזוי האט מען געלערנט די ערשטע פאל פון די ברייתא, אף הטבה אזוי אויך די הטבה איז רשות, so די להיטיב מיינט ער האט געשוואוירן ער גייט טון א הטבה פאר זיך אליינס, ער גייט יא עסן, אוציא, גיי איך ארויסנעמען, exclude ן, נשבע לקיים את המצוה ולא קיים שיפטר, פארוואס? ווייל דאס איז נישט קיין הטבה של רשות, ער איז מחיוב מקיים צו זיין די מצוה אפילו אן די שבועה איז ער אויך מחיוב עס מקיים צו זיין. יכול, איך וואלט געוואלט מיינען, נשבע להרע לעצמו, אבער געשוואוירן ער גייט זיך אליינס וויי טון, ער גייט זיך מחבל זיין, ער גייט זיך שאדן מאכן, ולא הרע, לא הרע, ער האט זיך נישט שלעכט געמאכט, יכול יהא פטור, זאל זיין פטור פון א קרבן שבועה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק להרע או להיטיב, מה הטבה רשות, אף הרעה רשות, so ביידע דארפן זיין equal, so אזוי ווי די גוטס איז א רעדט מען וועגן א רשות, די רעה דארף זיך אויך רעדן וועגן א רשות. אויב אזוי, אבי, על איך ברענגען נשבע להרע לעצמו ולא הרע, ער האט געשוואוירן ער גייט זיך שלעכטס טון, ער האט עס נישט געטון, איז זאל ער זיין חייב א קרבן, פארוואס? שהרשות בידו, ווייל ער האט א רעכט, ער קען מקיים זיין אויף זיך אליינס זיך שלעכט צו מאכן, און ס'איז included אין הרעה של רשות, און ער איז חייב א קרבן אויב ער האט נישט מקיים געווען די שבועה. ווייל דער דין בכלל אויב ער מעג זיך חובל זיין אין זיך אליינס אדער נישט, איז א מחלוקת תנאים אין מסכת בבא קמא, שטייט דארטן אז די אין די גמרא אז די ברייתא האלט אזוי ווי די תנאים אז זיי מעגן זיך שאדן מאכן, א מענטש מעג, דער רבי משה האט א גאנצע לאנגע תשובה וועגן plastic surgery, איז not included הייסט דאס א חבלה פאר זיך אליינס, און עס איז נישט אזוי פשוט אז מען מעג עס טון, ער זאגט לגבי שידוכים קען מען מיקל זיין לדבר מצוה קען מען מיקל זיין אבער סתם אזוי cosmetic surgery איז א מאכסט ביסטו חובל. כ'מיין, again איך פסק נישט, כ'מיין אז א סילבאש איז נאר ווען דו גייסט דיך אוועקשטעלן אלץ א פרוי, נישט א מנהג פון א פרוי נישט אלעמאל איז included אין די איסור. אבער ת. correct. תוספות שרייבט אבער די גאנצע עיקר פון די פון די פאל איז נאר געקומען נאר צו זאגן די זאך אז א מענטש מעג זיך חובל זיין ווייל טאמער נישט איז נאר חידוש מיט דעם אז עס חייב אויף דעם א קרבן שבועה. ווייל לגבי דין פון שלא לחבל את עצמו איז דא א שאלה אין די פוסקים וואס וועט זיין ווען איינער עסט א זאך וואס די דאקטער האט אים גע'אסר'ט צו עסן. די דאקטער זאגט אים it's dangerous for you און ער עסט עס יא. so אונז האבן שוין דערציילט פון עפעס א well known זיידע דא אין מאנסי וואס פלעגט עסן שבת הערינג און זונטאג אינדערפרי פלעגט רופן הצלה גייט וואסער אין די לונגען, פרעגט ער ווייסט וואס גייט געשען why you doing this? האט ער געזאגט בעסער צו האבן א געשמאקע שבת א צושטערטע זונטאג ווי איידער א צושטערטע שבת און א געשמאקע זונטאג. אבער ס'דא א there is something to it, ער ווייסט וואס ער טוט אבער listen ער דארף טון וואס ער דארף טון. על כל פנים לויט די שיטות וואס אסר'ן חובל צו זיין אין זיך אליינס איז עס זיכער אסור. right צו מאכן א ברכה right מ'טאר נישט מאכן קיין ברכה אבער מ'טאר נישט טאר זיך נישט אליינס חובל זיין יא דאס איז פשוט okay די שאלה גייט זיין וואס וועט זיין מיט א ברכה קען ער מאכן א ברכה ווייל ער איז זיך מחבל אדער נישט so אין שולחן ערוך שטייט אז איינער עסט א מאכל של איסור טאר ער נישט מאכן קיין ברכה אבער רב אלישיב שרייבט אז ער דארף יא מאכן א ברכה פארוואס ס'איז נישט קיין ברכה לבטלה זאגט ער די חיוב ברכה איז אפילו אויף א משהו. נעמסט א טראפ וואסער ביסטו מחיוב צו מאכן א ברכה, א משהו פון די זאך גייט דיך נישט שאטן, ביסט נישט קיין חובל על עצמו אויף דעם ביסטו שוין מחיוב א ברכה, ווייל וואס מיט ברכה אחרונה, אפילו במשכל אפילו במאכל איסור דארף ער אויך מאכן א ברכה ווייל ביז א כזית איז נישט מסתבר אז רעדט מען רעדט נישט פון קיין poison, מען רעדט נישט פון איינער וואס גייט פון א קליין א שטיקל אדעניש א כזית לכאורה גייט ער נאכנישט קראנק ווערן אויב אזוי האט ער א חיוב צו מאכן א ברכה אחרונה. point איז אז מען עסט מען עסט מען האט הנאה דארף מען א ראשון. ברכה ראשונה אבער די שיעור ברכה אחרונה איז נאר טאמער האסט געגעסן א שיעור. יכול וואלט איך געוואלט מיינען, נשבע להרע לאחרים, אויב ער געשוואוירן ער גייט שלאגן יענעם, ולא הרע, ער האט עס נישט געטון, שיהא חייב זאל זיין חייב א קרבן שבועה, just like אונז האבן געשמועסט ווען ער טוט זיך אליינס שלעכט דארף ער ברענגען א קרבן, אויב אזוי ווען ער טוט זיך שלעכט פאר א צווייטן זאל ער אויך זיין חייב א קרבן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק להרע או להיטיב, מה הטבה רשות, yes, fully option יא אדער ניין, אונז האבן כ"ז עמוד א', אף הרעה רשות איז אויכעט fully optional, אויב נשבע להרע לאחרים ולא הרע, אויב ער געשוואוירן ער גייט יענעם קאליע מאכן, גייט אים צוזעצן די ביינער און ער האט עס נישט געטון, שאין רשות בידו, ווייל א מענטש טאר עס נישט טון צום זיין חבר, it's not included, he doesn't have a option at all, אויב אזוי איז עס נישט included אין די להרע או להיטיב, און מען נישט חייב אויף דעם אזא סארט קרבן. מנין לרבות הטבת אחרים, ער שווערט אז ער גייט געבן א מתנה פאר זיין חבר, און אויב ער האט עובר געווען און האט נישט געגעבן די מתנה איז ער חייב א קרבן, תלמוד לומר או להיטיב, און די איבריגע או בין איך מרבה הטבה פאר אנדערע מענטשן, און די ברייתא פירט אויס ואיזו היא הרעה אחרים, pretty dramatic, נישט סתם א פאטש אין פנים, נאר אכה את פלוני ואפצע את מוחו, א blow his brains out, כ'ווייס נישט וואס איז פארגעגאנגען דעמאלטס ווען מ'האט זיך געשלאגן, אבער it sounds pretty dramatic, כ'דענק איך האב געהאט איינער וואס האט געהאט א Amazon ביזנעס, געהאט צוויי גוים וואס האבן זיך אנגעשיקערט, זיי האבן זיך געטראפן איינער לעבן די צווייטע אין שפיטאל, so איינער האט צובראכן די האנט, זיין אייגענע האנט דורך צוברעכן די צווייטנס skull, ואפצע את מוחו, די פראבלעם איז געווען once they sobered up, they didn't remember what the fight was about, ס'האט זיך ביידע געטראפן מיט איין האנט אין handcuffs, און איין האנט, איינער געהאלטן די קאפ און איינער געהאט א cast אויפן צווייטן האנט. דאס האסט די ואפצע את מוחו, אכה את פלוני, ואפצע את מוחו, literally פשוט פשט. now, יעצט דארף מען פארשטיין דא, די לימוד פון להרע איז בדבר הרשות, ווי לערן איך עס ארויס? פון די להיטיב, מה הטבה רשות, אף הרעה רשות. די להיטיב אליינס, אז מ'רעדט וועגן א דבר רשות, interesting enough, לערן איך ארויס פון די להרע. פרעגט די גמרא, וממאי דקרא בדבר הרשות כתיבא, ווער זאגט די original פסוק רעדט זיך וועגן א דבר, דו האסט אנגענומען ס'רעדט זיך וועגן א דבר רשות, ווער זאגט, דילמא בדבר מצוה כתיבא, וויאזוי ווייסטו אז ביידע פסוקים די הרעה און די הטבה רעדן זיך ביידע בדבר רשות אזוי ווי די ברייתא דרשנ'ט, קען זיין ביידע רעדן זיך וועגן א דבר מצוה. להיטיב גייט מיינען ער האט געשוואוירן מקיים צו זיין די מצוה, ער גייט עסן מצה אום פסח. די להרע מיינט מבטל צו זיין די מצוה, ער גייט נישט עסן מצה אום פסח, קען זיין די שבועה איז חל. now, די יסוד פון א היקש איז, מען גלייכט צו צוויי זאכן completely as much as possible. Now, די פראבלעם פון די היקש איז, די צוויי זאכן וואס איך וויל דא צוגלייכן, האבן מיר פריער געשמועסט, איז א oxymoron, they're totally opposites. להיטיב איז יא צו טון, להרע איז נישט צו טון. אבער אויב איך מאך א היקש, גיי איך מוזן זאגן אז חוץ פון די הייליג, חוץ פון די הייליג, חוץ פון די חלק פון יא טון און די איז נישט צו טון, אלעס אנדערש חוץ פון דעם איז similar. There's one פרט that's not similar, everything else is literally the same. אויב אזוי, אויב איך פארשטיי אז די להיטיב איז עס שווער צו טון די מצוה, מקיים זיין די מצוה, איז די שבועה שלא לעשות דארף אויך זיין מקיים צו זיין די מצוה. לדוגמא, לעשות, יא צו טון גייט זיין צו עסן די מצה, שלא לעשות די להרע גייט זיין נישט צו עסן חמץ, נישט נישט צו עסן מצה, ווייל ס'דארף זיין להרע, עפעס שלעכט, ס'גייט זיין ער גייט נישט עסן חמץ איז ער מקיים א מצוה. פרעגט די גמרא אויב אזוי גייט אויסקומען אז די שלא לאכול די להרע איז בעצם א הטבה ווייל ער איז מקיים א מצוה, אויב אזוי דארף די תורה עס נישט שרייבן separately, איז שוין included אין די להיטיב, subconsciously it's already included אין די להיטיב ווייל ביידע זענען מצוות. שלא לאכול חמץ איז א מצוה. ווייל ס'דארף זיין as close as possible. דאמאלס איז נישט, דאמאלס איז נישט להיטיב. ס'דארף זיין as close as possible, as much as all the way, חוץ פון די יא, דאס יא און דאס נישט. so די להרע דארף זיין נישט א מצוה, ס'דארף זיין א עבירה ממש. ווייל דאמאלס איז not close enough. So לאמיר זען אינעווייניג. So די שלא לאכול איז נישט קיין עבירה. לאמיר זען אינעווייניג. זאגט גמרא לא סלקא דעתך. ס'קען נישט זיין אז די פסוק רעדט זיך וועגן א דבר מצוה, דבעינן הטבה דומיא דהרעה, והרעה דומיא דהטבה. און ס'דארף מען אז די הטבה וואס שטייט דא אין פסוק זאל זיין similar אינגאנצן צו די הרעה, צו די שלעכטס, די רעה זאל זיין אינגאנצן similar צו די הטבה. Now even though דאס זענען צוויי הפכים, איינס איז גוט און איינס איז שלעכט, דארפן זיי זיין similar, די שבועה זאל זיין זייער similar. און די גמרא איז מסביר. דאקיש הרעה להטבה, מה הטבה אינה בביטול מצוה, ווען ער טוט עס יא, די good part, די positive part, ס'שטערט אים נישט קיין מצוה, אף הרעה אינה בביטול מצוה, in other words, אפילו אויב איך גיי איינזעצן די פסוק אז ס'רעדט זיך וועגן א דבר מצוה, די הטבה וואס שטייט דא קען איך נישט מפרש זיין אז ער האט געוואלט צושטערן א מצוה, לאמיר זאגן צו עסן יום כיפור, אדער צו עסן חמץ צו פסח וואס איז א גוטע זאך פאר זיך אליינס, he's doing something good, ער walk ט ארום מיט א אנגעפילטע בויך, פארוואס? ווייל דאס הייסט נישט קיין הטבה. Now even though ער מאכט טוט זיך גוט פאר די גוף, אבער he's hurting his נשמה, ער איז זיך. גורם שלעכטס לנפשו, דאס הייסט נישט קיין טובה. אויב אזוי אויך קענסטו נישט מפרש זיין די הטבה וואס שטייט ביי די קיום המצוה צו עסן מצה אום פסח ווייל ס'איז גוט פאר די גוף און פאר די נפש, ווייל אויב אזוי גיי איך צוגלייכן די הרעה זאל אויך זיין similar צו די הטבה, אז די הרעה וואס שטייט דא מיינט אויך נישט ביטול המצוה נישט צו עסן מצה אום פסח ווייל ס'דארף זיין די רעה דארף זיין similar לגמרי צו די הטבה. כ'בין דאס איך קען נישט מפרש זיין די להרע נאר ווען ער האט געשוואוירן מקיים צו זיין א מצוה, לאמיר זאגן ער האט געשוואוירן אז ער גייט נישט עסן חמץ אום פסח, but that can't that can't be, פארוואס? ווייל הרעה גופא הטבה היא, דער שלעכטס וואס ער פייניגט זיך איז really א מצוה, ער איז מקיים א גוטע זאך, even though פאר זיין גוף טוט ער זיך שלעכטס, אבער פאר זיין נפש טוט ער זיך גוטס, ער עסט נישט קיין חמץ, און even though ער טוט א רעה לגופו, איז א ענין פון הטבה. קומט אויס איך קען נישט מפרש זיין די רעה נישט בביטול המצוה ווייל ס'דארף זיין similar צו די הטבה, נישט בקיום המצוה, די קיום המצוה זענען קלארער דען די הטבה, און ממילא גיי איך מוזן זאגן אז דאס שטייט אין פסוק, די רעה רעדט זיך וועגן א מצוה, קען זיך נישט רעדן וועגן א מצוה, ס'מוז זיך רעדן וועגן א רשות, אז ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן די ברויט, he's going on a diet, he's fully in his control יא צו טון און נישט צו טון, און similar גיי איך לערנען די היקש פארקערט הטבה צו רעה, ואקיש הטבה להרעה, מה הרעה אינה בקיום מצוה, אף הטבה אינה בקיום מצוה. אין other words, אפילו אז איך גיי מפרש זיין די פסוק מיט די ווארט מצוה, דאס איז די רעה וואס שטייט דא, גיי איך נישט קענען מקיים זיין און לערנען פשט לגבי קיום המצוה, לאמיר זאגן נישט צו עסן חמץ אום פסח, וואס even though ער טוט זיך שלעכטס פאר זיין גוף, ער עסט נישט, איז ער גורם א הטבה לנפשו, ער טוט נישט קיין עבירה, דאס איז נישט קיין הרעה, דאס איז א הטבה, ער טוט עפעס גוטס, דו קענסט נישט מפרש זיין די רעה וואס שטייט לגבי מצוה, נאר בביטול המצוה, למשל ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן מצה אום פסח. אויב אזוי גיי איך מקיש זיין די הטבה להרעה, ווייל ס'דארף זיין similar לגמרי צו די שלעכטס. קומט אויס א הטבה וואס שטייט אין פסוק קענסטו נישט מפרש זיין מיט מיין מצוה, נאר ער שווערט אויף ביטול מצוה, למשל ער האט געשוואוירן צו עסן חמץ אום פסח, אבער that doesn't make sense, שטימט ווייטער נישט, פארוואס? ווייל הטבה גופא הרעה, אפילו ווען ער טוט זיך עפעס גוטס, למעשה טוט ער א שלעכטע זאך, די שבועה איז מבטל צו זיין א מצוה וואס איז א שטיק שלעכטס, עס גורם א רעה לנפשו. even though ער איז זיך מייטיב פאר זיין גוף, אויב אזוי איז עס קלארער דען די רעה. קומט אויס איך קען נישט לערנען די הטבה לגבי מצוה כלל, און איך קען נישט נישט לגבי מקיים זיין די מצוה, ווייל די היקש פון א רעה וואס איז נישט שייך ביי מקיים זיין די מצוה, נישט לגבי ביטול מצוה, ווייל די ביטול מצוה איז קלארער דען די רעה, און obviously רעדט זיך נישט די פסוק וועגן הטבה בדבר הרשות, למשל ער האט געשוואוירן צו עסן די ברויט, וואס דעמאלס טוט ער זיך גוטס פאר זיין גוף. קומט אויס סיי די הטבה סיי די הרעה קען איך נישט מסביר זיין, נאר די only option וואס איז דא איז בדבר הרשות, נישט בדבר מצוה, און דאס זאגט די ברייתא מה הטבה רשות, אף הרעה רשות, אז די רעה איז רשות, און אויב די רעה איז רשות איז די הטבה אויכעט רשות, מען רעדט נישט וועגן מצוה. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי איך גלייך צו די הטבה צו רעה א היקש גמור, זיי זאלן זיין similar אינגאנצן בדבר הרשות, נמי לא משכחת לה, בדבר הרשות וועסטו אויך נישט טרעפן א הטבה און א רעה וואס זענען זיך similar איינער צום צווייטן, פארוואס? ווייל ביי דבר הרשות איז דא זאכן וואס זענען אביסל גוט און אביסל שלעכטס, לאמיר זאגן ווען ער האט געשוואוירן צו עסן, טוט ער זיך גוטס פאר זיך אליינס, אבער אויב ס'איז א עסט צופיל דערפון, אדער ס'איז א dangerous צו עסן, איז דא א צד רע. אויב אזוי קענסטו פרעגן אויף דעם אויכעט, אזוי ווי מ'האט געפרעגט לגבי א דבר מצוה, מה הטבה דאוכל, איך גיי יא עסן, קען ער זיך נישט רעדן ביי א זאך וואס איז מזיק פאר די גוף, even though ער איז נהנה דערפון, אבער ער איז זיך מזיק, אויב אזוי איז דאס נישט קיין טובה, די רעה איז נישט רעדט זיך נישט ביי א דבר מזיק לגופו, לאמיר זאגן ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן זאכן וואס מען דארף האבן פאר קיום הגוף basic nutrients, ער דארף עס האבן פאר זיך all the way, ס'דארף זיין ס'איז ס'דארף זיין similar אינגאנצן פאר די הטבה, קומט אויס דו קענסט נישט מפרש זיין די רעה נאר ביי א זאך וואס איז גוט פאר אים, לאמיר זאגן ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן זאכן וואס זענען שעדליך זאכן וואס גייען אים מאכן damage, אבער דאס קען אויך נישט זיין, ווייל דער שבועה איז נישט קיין הרעה, ס'איז included אביסל אין די הטבה, ס'איז גוט פאר די גוף ער זאל נישט עסן די אלע garbages, די זעלבע זאך די הרעה קען נישט זיין ביי זאכן וואס איז גוט פאר די גוף, לאמיר זאגן ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן זאכן וואס זענען מזיק, ווייל דאס איז נישט קיין הרעה, ס'איז א הטבה, אויב אזוי די הטבה קען זיך נישט רעדן ביי זאכן וואס זענען גוט פאר די גוף, נאר ביי זאכן וואס זענען מזיק פאר די גוף, און דאס קען אויך נישט זיין, פארוואס ווייל די שבועה צו עסן אזעלכע סארט זאכן וואס זענען מזיק פאר די גוף הייסט נישט קיין טובה, ס'הייסט שלעכטס. אויב אזוי קען איך נישט מפרש זיין די רעה און די הטבה נישט מיט זאכן וואס זענען גוט פאר די גוף, נישט מיט זאכן וואס זענען מזיק פאר די גוף, ווי אזוי גייט מען לערנען פשט אין פסוק? גיי איך דיר מוזן זאגן, איך גלייך נישט צו די רעה און הטבה לגמרי איינס צום צווייטן, they're total opposites, און איך גיי מוזן לערנען א צווייטע פשט. מסתמא גיי איך זאגן די הטבה רעדט זיך א זאך וואס ארבעט פאר די גוף, די רעה רעדט זיך ווען ער וויל נישט עסן די זאך וואס איז גוט פאר די גוף. אויב אזוי we're back to square one, וויאזוי ווייסטו אז די פסוק רעדט זיך נישט בדבר מצוה, און כ'גיי לערנען פשט אין הטבה מיינט קיום המצוה, די רעה גייט מיינען ביטול המצוה even though they're not so דומה, in other words, ביי רשות האב איך דיר יעצט געוויזן, you don't have the option צו לערנען פשוט פשט, איך קען עס נישט צוגלייכן אינגאנצן, אויב אזוי קען זיין מ'רעדט וועגן דבר מצוה, איי ס'איז נישט perfectly exact די זעלבע, נישט געפערליך, איך זעה דאך ביי די רשות איז עס אויך נישט exactly. אלא זאגט די גמרא, כ'גיי מוזן זאגן די פסוק רעדט זיך בדבר הרשות און נישט ביי דבר מצוה, מידי איצטריך או לרבות הטבת אחרים. זיי האבן ארויסגעלערנט פון די ווארט או אז אפילו א שבועה צו טון עפעס גוטס פאר די חבר, האסט עס נישט געטון, האסטו, ביסטו חייב א קרבן, אויב אזוי שמע מינה בדבר הרשות כתיבא, מוז זיין אז די basic פסוק רעדט זיך וועגן א דבר הרשות. פארוואס? דאי סלקא דעתך בדבר מצוה כתיבא, אויב דו גייסט מיר זאגן די גאנצע פסוק רעדט זיך וועגן א דבר מצוה, להיטיב גייט מיינען מקיים זיין די מצוה, להרע גייט מיינען נישט מקיים זיין די מצוה, השתא הרעה אחרים איתרבי מה דאך שלעכטס פאר די חבר איז נתרבה געווארן פון די פון די אוי איז הטבת אחרים מיבעיא דארפסט דען האבן א פסוק זאל דיך עס לאזן הערן? די איינציגסטע וועג וואס עס גייט מאכן sense אז די או איז מרבה הטבה לאחרים איז נאר אויב די פסוק אליינס רעדט זיך וועגן א דבר הרשות, סיי די הטבה סיי די הרעה, די או איז מרבה א אפילו א טובה פאר יענעם ביסטו אויך חייב א קרבן, ווייל טאמער נישט האסטו נישט קיין וועג צו לערנען. קומט אויס מקור אז די פסוק רעדט זיך נישט בדבר מצוה, איז פון די איבריגע או, היות איך דארף עס האבן מרבה צו זיין הטבה לאחרים מוז זיין אז די base פסוק רעדט זיך וועגן א דבר הרשות. פרעגט די גמרא והאי או מיבעי ליה לחלק, ווי אזוי קענסטו ארויסנעמען האסט א איבריגע או איך בין מרבה אפילו הטבה פאר אנדערע מענטשן, איך דארף עס האבן צו זאגן אז יעדע שבועה דארף נישט זיין סיי להרע סיי להיטיב, די פסוק זאגט להרע או להיטיב, פשוט וואלט איך געקענט לערנען מ'דארף טון ביידע, נאר צו זיין חייב א קרבן מוזטו טון ביידע, האסט נאר געטון איינס ביסטו נישט מחיוב. זאגט די גמרא לחלק לא צריך קרא, איך דארף נישט האבן קיין פסוק פאר דעם, פארוואס? איך קען עס ארויסלערנען פון די ו' אליינס, די ולהיטיב, ולהיטיב, גייט מיינען אדער אדער, ס'דארף נישט זיין ביידע. זאגט די גמרא הניחא לרבי יונתן וואס מ'גייט שוין זען אין א ברייתא זעט מען אז ס'דארף טאקע נישט האבן די או לחלק, אויב אזוי איז עס איבריג. אבער אלא לרבי יאשיה וואס דינגט זיך אויף אים און האלט מ'דארף יא האבן די או מחלק צו זיין, מאי איכא למימר? האסט נישט דא קיין איבריגע לימוד, וויאזוי גייסטו מרבה זיין אז א די הטבת אחרים ביסט אויך חייב א קרבן? דתניא, ווי זע איך די מחלוקת? כי איש אשר יקלל את אביו ואת אמו מות יומת. so פשוט לערנט מען, א עם הארץ וואלט געקענט לערנען, מיט כדי צו זיין חייב סקילה, מוז זיין ביידע את אביו ואת אמו. אין לי אלא אביו ואמו. אביו ולא אמו, אמו ולא אביו מנין אז מ'איז אויך חייב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק אביו ואמו קילל. אנהייב שטייט נאנט צו די פסוק יקלל שטייט close צו אביו, צום סוף פון די פסוק שטייט די קללה נאנט צו אמו. דרש'ן איך אביו קילל אליינס ביסטו אויך חייב, אמו קילל אליינס ביסטו אויך חייב. דברי רבי יאשיה. רבי יונתן אומר, רבי יונתן זאגט משמע שניים כאחד און משמע אחד בפני עצמו. ס'איז משמע ביידע, ס'איז משמע אפילו איינס אליינס אויכעט, ווייל די דרך צו פון די פסוק איז צו זאגן די ו' אמאל מיינט עס אויך און אמאל מיינט עס אדער. כ"ז עמוד ב', און איך זאג נישט אז ס'מיינט דווקא ביידע צוזאמען, עד שיפרוט לך הכתוב יחדיו ביז תורה גייט שרייבן בפירוש די ווארט יחדיו דאמאלס גייט עס מיינען ביידע פאר זיך אליינס, ווילאנג ס'שטייט נישט יחדיו either or ביסטו שוין חייב. קומט אויס לויט רבי יאשיה, די ו' המחבר גיי איך מפרש זיין אויף צוויי זאכן וואס שטייען צוזאמען אין פסוק, איך דארף א special פסוק עס צו צעטיילן, ווען ס'וואלט געשטאנען להרע להיטיב וואלט איך געזאגט ער איז נאר חייב א קרבן ביז ער גייט שווערן אויף ביידע, דארפסט האבן די או מחלק צו זיין אז אפילו אויף איינס ביסטו אויך חייב, אויב אזוי וויאזוי ווייסטו אז הטבת אחרים ביסטו אויך חייב, און פון דעם לערנסטו ארויס די פסוק רעדט דווקא וועגן א דבר רשות נישט וועגן א דבר מצוה, אויב דו האסט נישט די base אז די הטבה לאחרים לערן איך ארויס פון די או, ווער זאגט מ'רעדט וועגן א דבר רשות? זאגט די גמרא אפילו תימא רבי יאשיה, איך קען אפילו לערנען אזוי ווי רבי יאשיה, די או איז טאקע נישט איבעריג, אבער מיט דעם אלעם גייט נישט זיין חייב א קרבן שבועה אויף א דבר מצוה. וסבר לה כרבי עקיבא, ס'גייט אזוי ווי רבי עקיבא דדריש ריבויי ומיעוטי, ער גייט ריבוי מיעוט ריבוי, רבי יאשיה האלט אזוי ווי רבי עקיבא וואס דרש'נט די פסוקים בדרך ריבוי ומיעוט. אונז האבן געלערנט די גמרא דף כ"ו עמוד א', די פסוק זאגט או נפש כי תשבע לבטא בשפתיים, להרע או להיטיב לכל אשר יבטא האדם בשבועה, איז א ריבוי און מיעוט ריבוי, די נפש כי תשבע איז א ריבוי, everything, any סארט שבועה. להרע או להיטיב איז א מיעוט, לכל אשר יבטא איז נאכאמאל א ריבוי איך בין מרבה everything around, ס'איז מסתבר כ'גיי ממעט זיין איין זאך די ווייטסטע פון אלעס איז אי אמרת בשלמא בדבר רשות כתיב, די פסוק רעדט זיך וועגן א דבר רשות, אויב אזוי וואס גיי איך ממעט זיין, ממעט דבר מצוה, אויף דעם בין איך נישט חייב א קרבן שבועה, אבער אלא אי אמרת בדבר מצוה כתיב, טאמער די גאנצע פסוק רעדט זיך וועגן א דבר מצוה, מאי קא ממעט, what are you gonna exclude פון די פסוק, וועלכע שבועה גייסטו ארויסנעמען פון די כלל, אלא מאי גיי איך מוזן זאגן אז מ'רעדט. וועגן א דבר הרשות, איך בין ממעט א דבר מצוה, קומט אויס לויט רבי יאשיה איז די או, די ווארט או איז נישט מרבה הטבת אחרים, קען איך ארויסלערנען די דין פון א שבועה א דבר מצוה פון די מיעוט פון ריבוי מיעוט וריבוי, קומט אויס אונז האבן צוויי מקורות וויאזוי איך זע אז די פסוק להרע להיטיב רעדט זיך נישט וועגן א דבר מצוה, מען רעדט וועגן א דבר הרשות, די ערשטע וועג איז די או וואס איז מיעוט, לערן איך ארויס אז מרבה הטבת אחרים, so די פסוק רעדט נישט פון אים. פארוואס? ווייל דאס איז א חסד צו טון, ס'איז א מצוה צו טון חסד מיט אנדערע מענטשן, אויב אזוי רעדט מען וועגן א דבר רשות פון מרבה הטבה לאחרים. די צווייטע וועג, ס'גייט אזוי ווי רבי עקיבא וואס לערנט א ריבוי מיעוט וריבוי, און ממילא בין איך ממעט א מצוה. מצוה, ווען די פסוק רעדט וועגן א דבר מצוה האב איך נישט וואס ממעט צו זיין, מוז זיין די פסוק רעדט זיך נישט וועגן א דבר מצוה. א little lighter גמרא, אמר רבי יהודה בן בתירא, מה אם רשות וואס איז נישט געשוואוירן פון הר סיני מקיים צו זיין, איז ער חייב אויף דעם, א מצוה וואס איז יא מחויב פון הר סיני, איז ער זיכער מחויב צו ברענגען א קרבן. האבן די חכמים געזאגט, ניין, ווייל ווייסט ביי רשות, ווייל ס'איז דא בלאו און בהן, ביידע קען עס טון א positive note און א negative note, אבער ביי א מצוה, א דבר מצוה האסטו נישט קיין option, דו קענסט נישט עובר זיין, אויב אזוי איז נישטא קיין קרבן אויף דעם. רבנן שפיר קאמרי ליה לרבי יהודה בן בתירא, לכאורה האבן זיי גוט געזאגט צו רבי יהודה בן בתירא אז א שבועת מצוה איז נישט בלאו והן, פארוואס איז רבי יהודה בן בתירא מחייב א קרבן ווען ער האט געשוואוירן מקיים צו זיין די מצוה? ס'איז רבי יהודה בן בתירא אמר לך אטו הטבת אחרים, ווען מ'רעדט וועגן גוטס טון פאר אנדערע מענטשן, לאו אף על גב דליתא בכלל הרעת אחרים, דו קענסט נישט טון די opposite דערפון, דו קענסט נישט שלעכטס טון פאר אנדערע און מ'זאל זיין חייב א קרבן, right? It's not your option צו שלעכטס טון אנדערע. וואס דען? ורבי רחמנא האסט געטראפן עפעס א ריבוי אויף דעם, even though ס'איז נישטא די לאו והן, מיט דעם אלעם איז די שבועה פאר הטבה יא חל ווייל מ'האט מרבה געווען. אונז האבן געלערנט דארט פון די ווארט אוי אז מ'איז מרבה הטבת אחרים. אויב אזוי הכא נמי בקיום מצוה, אף על גב דליתא בביטול מצוה, even though ס'איז נישטא די negative part, רבי איי רחמנא האט די תורה געשריבן א ריבוי, מ'האט מרבה געווען אז מ'איז יא מחויב א קרבן. ורבנן, וויאזוי גייען זיך עצה געבן מיט די לימוד פון רבי יהודה בן בתירא? התם לגבי הטבת אחרים, איז טאקע נישטא ביי הרעת אחרים, but there's still the option איתא בלא איתיב, איך מוז נישט מקיים זיין, איך מוז נישט טון גוטס פאר יענעם, איך בין נישט מחויב, ער איז נישט מבטל א מצוה פון דעם, אויב אזוי איז די שבועה חל, ווייל ער האט אויכעט א לאו און א הן. אבער הכא לגבי שבועה מקיים צו זיין די מצוה, מי איתא בלא אקיים, האט ער דען די option נישט מקיים צו זיין די מצוה? אויב אזוי איז די שבועה נישט קיין שבועה, אזוי ווי איינער וואס שווערט מבטל צו זיין די מצוה, און דאס די שבועה מקיים צו זיין די מצוה איז נישט בלאו והן, ממילא דארף מען נישט ברענגען קיין קרבן אויף דעם. קומט אויס צו לויט די רבנן איז דא דריי מדריגות. די ערשטע איז א דבר הרשות, די פסוק רעדט דערפון בפשטות מקיים צו זיין אדער נישט מקיים צו זיין. number two איז להיטיב לאחרים, ס'איז א קצת א מצוה, אביסל א מצוה, שטייט נישט אפן אין פסוק, אבער איך לערן עס ארויס פון די אוי, even though ער קען נישט שווערן לגמרי להיפך להרע לאחרים, אבער ס'איז נאך אלץ שייך מעין להיפך אז ער גייט נישט טון די טובה פאר אנדערע מענטשן. number three איז שבועה אויף א קיום המצוה, ממש מקיים צו זיין א מצוה, דעמאלס איז די שבועה נישט חל, ווייל ער קען נישט קען נישט טון די חלק פון שווערן אויף די negative נישט מקיים צו זיין די מצוה. בענין להרע ולהיטיב, שטייט אין תשובות מהר"ם שיק אין אבן העזר סימן פ"ח, ברענגט ער אז איינער פון די שטאט, פון די מאדערנע חברה פון די שטאט האט זיך משדך געווען מיט איינער פון די פרייע, פון די אויפגעקלערטע, פון די אנאלאגן, און יענער האט מסכים געווען צו מאכן א חתונה כדת משה וישראל, א חופה, אלעס אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ממילא האט ער זיך משדך געווען, ער האט געמאכט, זיך אויסגענומען איין תנאי, די קיטל איז too morbid פאר די חתן, די קיטל טראגט מען ווען מ'איז טויט, ווען מ'שטארבט, ער וויל עס דערמאנטן פון די יום המיתה, ער קען נישט טראגן די חופה, די קיטל, אבער everything else he agrees. שרייבט דער מהר"ם שיק אז ער האט משתדל געווען, ער האט גערעדט צו אים, ער האט גע try ט זייער שטארק, ער האט אפילו צוגעלייגט, ער האט געהערט פון גוים וואסערע שיינע זאך ס'איז צו טראגן א קיטל וואס it shows total commitment, total dedication, אז מ'גייט בלייבן חתונה געהאט ביז צום טויט, ס'איז א שיינע זאך, אבער מיט דעם אלעם nothing worked. האט ער צוגעלייגט, if דו גייסט נישט זיין די מסדר קידושין, על איך דיר נעמען אין court, און court וועט דיך שוין מסדר זיין די רב. האט מהר"ם שיק אים געזאגט אז ביים רעבן די חתם סופר איז אויך געווען אזא סארט מעשה, דער חתן האט נישט געוואלט אנטוהן די קיטל, האט דער חתם סופר אים געזאגט listen, טאמער גייסטו עס נישט אנטוהן יעצט, וועסטו עס אנטוהן pretty quickly. אין other words, האט אים געסטראשעט מיטן טויט, און יענער האט זיך געהאלטן ביי זיינס, און אפאר טעג שפעטער איז ער געשטארבן. האט מהר"ם שיק געזאגט, עסט מיך צווינגען, על איך אויך דיך, איך על דיר צווינגען, דו עסט מיר צווינגען, על איך דיר צווינגען, און פארשטייט זיך דער בחור האט זיך גוט דערשראקן, ער איז געלאפן צו די חופה מיטן קיטל אנגעטון. אבער דרך אגב, מענין לענין, דער רמ שיק איז געווען דער גרעסטער תלמיד פון די חתם סופר, עס איז דא גאר אסאך תשובות פון חתם סופר צום רמ שיק, רמ שיק צום חתם סופר, און ער שרייבט אים מיט א געוואלדיגע ליבשאפט, ער שרייבט אים תלמידי אהובי, גרויסע לשונות ווי א רבי שרייבט צו א תלמיד. ווען די סוף ימיו, די חתם סופר איז שוין געווען ממש צום סוף, איז דער מהר"ם שיק געווען דער גדול הדור, און ער האט אנגעהויבן שרייבן צו אים תשובות אן קיין טיטל פון תלמידי. דער חתם סופר האט געשריבן צום תלמיד מהר"ם שיק אלס כאילו א parallel, like א equal, like א חבר, האט ער געשריבן אז דער חתם סופר איז מקיים, איז א רב ששכח תלמידו. Play on words, יא? רב ששכח תלמידו, שוין, אבער האט ער געזאגט וואס זאל איך טון, ער איז מיך איבערגעשטיגן, איך קען נישט העלפן, אבער מיט די גרויסקייט פון דעם רב שיק. אמאל אזא מעשה מיט האט דער רב געשריבן כדת פרץ מיט די judge, נישט כדת משה וישראל. Okay. Okay. נישט כדת משה וישראל. זאגט די הייליגע משנה, זייענדיג געשוואוירן שבועה שלא אוכל ככר זה, איך גיי נישט עסן די ברויט, שבועה שלא אוכלנו, לאמיר מדייק זיין, there is a change here אין די לשון, שלא אוכל ככר זה, שלא אוכלנו. נאכדעם האט ער געשוואוירן נאכאמאל, שבועה שלא אוכלנה, דריי מאל שבועות, ואכלה האט עס יא געגעסן, אינו חייב אלא אחת דארף ער נאר ברענגען איין קרבן, פארוואס? די אנדערע שבועות זענען נישט חל, איינמאל ס'איז שוין געווארן נאסר, אין שבועה חלה על איסור, ס'איז שוין אסור, איז ער נישט חייב נאך א קרבן. זו היא שבועת ביטוי שחייבין על זדונה מלקות, טאמער האט זיך געטון במזיד איז ער חייב מלקות אזוי ווי יעדער לא תעשה, ועל שגגתו קרבן עולה ויורד די שבועת ביטוי איז א קרבן עולה ויורד אויב ס'איז געווען א שוגג. שבועת שוא, מ'וועט זעהן מער פרטים דערפון דף כט, חייבין על זדונה מלקות, ווייל די לאו לא תשא שם אלקיך לשווא, ועל שגגתו פטור, די תורה האט נישט מחייב געווען א קרבן עולה ויורד אויף א שבועת שוא, it's only for שבועת ביטוי. פרעגט די גמרא למה לי למיתנא שבועה שלא אוכל, שבועה שלא אוכלנה, פארוואס האט די משנה געטשעינדזשט די לשון, קודם שטייט שלא אוכל נאכדעם שטייט שלא אוכלנה, זאגט די גמרא הא קא משמע לן, די משנה לאזט אונז הערן, טעמא דאמר דווקא ווייל ס'איז געווען אויף די סדר, קודם האט ער געזאגט שלא אוכל, והדר אמר שלא אוכלנה, דעמאלסט דלא מיחייב אלא חדא איז ער נאר חייב איין שבועה איין קרבן, אבער טאמער איז געווען פארקערט, אבל אמר שלא אוכלנה, והדר אמר שלא אוכל, מיחייב תרתי גייט ער זיין חייב צוויי, פארוואס? שלא אוכל מיינט ער גייט גארנישט עסן, אפילו א כזית, די קלענסטע שיעור אכילה גייט ער אויך נישט עסן. שלא אוכלנה מיינט ער גייט עסן, ער גייט נישט עסן די גאנצע זאך, די גאנצע בארכע, די גאנצע ברויט. ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן אפילו א כזית, איז ער מוסיף, so טאמער האט ער קודם געשוואוירן ער גייט נישט עסן די גאנצע זאך, און נאכדעם לייגט ער צו א חומרא, ער גייט אפילו נישט עסן א כזית, האט ער מוסיף געווען אויף די original שבועה, ער איז מחמיר אויף זיך. אויב אזוי איז די צווייטע שבועה יא חל און ער איז חייב אויף דעם א קרבן. אין other words, שלא אוכלנה מיינט, איך וועל איר נישט אויפעסן, נישט עסן, איך וועל איר נישט אויפעסן, אינגאנצן, א קייזער, ער גייט גארנישט עסן. שלא אוכל מיינט, ער גייט נישט עסן אפילו א קליינע חלק אזוי ווי א כזית. Now usually we know בכלל מאתים מנה, included אין די big, דא איז פונקט פארקערט, right? דא קומט אויס ממש א פארקערטע זאך. אין די גרויסע, ענדיגן די גאנצע, it's not included א כזית. ווייל א כזית איז א גרויסע חומרא, אז אפילו א כזית גייסטו נישט עסן, איז א חומרא versus נישט עסן די גאנצע זאך. אפילו אויף די ערשטע כזית ביסטו שוין חייב א קרבן. האסטו מחמיר געווען אויף זיך אליינס, אויב אזוי האסטו צוגעלייגט נאך א חומרא, איז די שבועה א גוטע שבועה. כדרבא, דאמר רבא שבועה שלא אוכל ככר זו כיוון שאכל ממנה כזית חייב. ער זאגט שלא אוכל, שיעור אכילה, א כזית ביסטו שוין חייב. שלא אוכלנה, אינו חייב עד שיאכל את כולה ביז ער וועט ענדיגן די גאנצע, און שלא אוכל מיינט א כזית אזוי ווי מען האט יעצט געשמועסט. פארשטאנען די משנה, שבועה שלא אוכל ככר זו, שבועה שלא אוכלנה, שבועה שלא אוכלנה א דריטע מאל, ואכלה, אינו חייב אלא אחת וכו'. פרעגט די גמרא הא תו למה לי, פארוואס דארפסטו מיר געבן די דריטע משל, איינמאל איך זע אז מ'איז שוין נישט חייב ביי די צווייטע שבועה, איז אוודאי ביי די דריטע שבועה מען נישט חייב, וואס דארפסטו מיך אויסשרייבן די דריטע פאל? זאגט די גמרא הא קא משמע לן, דאס לאזט ער מיך הערן. חיובא הוא דליכא, טאקע ביסט נישט מחיוב קיין קרבן, אבער הא שבועה איכא, ס'איז נאך אלץ דא, there's somewhere in cyber space hovering א שבועה אין די air, פארוואס דאי משכחת רווחא אויב זיי טרעפן א landing pad ווי ער קען אראפקומען חיילא וועט עס חל זיין, למאי הלכתא וואס איז נוגע ווי איז שייך ס'זאל חל זיין, לכדרבא דאמר רבא רבא האט געזאגט שבועה שלא אוכל שבועה שלא אוכל דעמאלסט איז די צווייטע שבועה נישט חל ס'איז exactly די זעלבע לשון אבער שאם נשאל על הראשונה אויב ער האט באקומען התרת נדרים אויף די ערשטע שבועה עלתה לו שבועה שניה תחתיה וועט די צווייטע land ן ס'וועט אראפקומען so טאמער האט ער טאמער איז דא די צווייטע שבועה אין cyber space די second די first one was voided out איז נאך אלץ דא די צווייטע איז still available און די שבועה גייט חל זיין פארוואס ווייל ווען די חכם איז עוקר די שבועה איז עס עוקר למפרע לגמרי כאילו האט נישט געשוואוירן די ערשטע שבועה בכלל אויב אזוי איז די צווייטע שבועה חל למפרע דאס זאגט די תנא פון די משנה א חידוש ער האט אנגעכאפט די דריטע אין other words די ערשטע צוויי די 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 לעצטע צוויי שבועות זענען נאך אלץ דא, if it finds a landing spot, it's gonna come down, האסט מתיר געווען די ערשטע נדר, עט די צווייטע אראפקומען, האסט מתיר געווען די ערשטע צוויי, עט די דריטע אראפקומען, און ממילא טאמער האסטו באקומען התרת נדרים אויף די ערשטע צוויי, עט די דריטע שבועה נאך אלץ זיין מחויב. ס'איז די גמרא לימא מסייע ליה, קען זיין מ'קען ברענגען א ראיה פון די following ברייתא. מי שנדר שתי נזירות, ער האט געזאגט הריני נזיר צוויי מאל סתם נזירות שלושים יום, צוויי מאל א חיוב צוויי sets פון דרייסיג טעג, אויב אזוי א total of sixty days. ומנה ראשונה, ער האט געציילט די ערשטע דרייסיג טעג, והפריש עליה קרבן, ער האט אפגעשיידט א קרבן אויף דעם, א מענטש וואס ענדיגט די קרבן, ווען ער ענדיגט די דרייסיג טעג דארף מען ברענגען א קרבן, ער דארף זיך אפשערן, אבער ואחר כך נשאל על הראשונה, ער האט באקומען א היתר אויף די ערשטע set פון נזירות, איז עלתה לו שניה בראשונה, ער האט דאך געהאלטן דרייסיג טעג, so די צווייטע set like moves into the place of the first one, און ממילא אלעס איז, he's done already מיט די גאנצע נזירות, די חכם האט עוקר געווען די ערשטע, איז כאילו ער האט מקיים געווען די דרייסיג טעג פאר די צווייטע, and he's off the hook. די זעלבע זאך לגבי שבועה. אויב האסט עוקר געווען די ערשטע שבועה גייט די צווייטע שבועה חל זיין similar לכאורה אזוי ווי רבא האט געזאגט. זאגט די גמרא הכי השתא what are you comparing between these two? התם לגבי די נזירות, נזירות. Excuse me, מיהא איתא, די נזירות איז למעשה דא, ס'איז חל, אפילו ווען ער פרעגט נישט אויף די ערשטע, דארף ער היטן ווייטער דרייסיג, נאך דרייסיג טעג, א total of 60. דכי מנה לראשונה, איינמאל ער ענדיגט מיט די ערשטע set, בעי מיהדר מימנא לשניה בלא שאלה, אויב ער וועט נישט פרעגן גייט ער דארפן מקיים זיין די צווייטע set all the way, ממילא אז דו נעמסט אוועק די ערשטע האסטו מקיים געווען די צווייטע. אבער הכא דא לגבי השבועה, שבועה שניה מאיתא כלל, טאמער די ערשטע שבועה איז דא, איז נישטא קיין צווייטע שבועה, ווער זאגט אז די צווייטע איז gonna fall in the second you take away the original one, ממילא האסטו נישט קיין ראיה, on that note לאמיר דאנקען Rabbi מינצלעס צו צוטיילן די שיעור, נאך אפאר מינוט און מ'וועט שוין גיין ווייטער, היות ערב יום טוב we'll try to push ahead.